Hey guys, welcome back to my channel. So today we are going at Kesaria Chaiwala at the evening 5 p.m. Arni kangsam baji 5 along si khulili. But not like this. Ne exam pidamji don abang ke exam tokdun-et lang. So 5 sutipo, anke ne thana pen ne jirpi aphan ingthum ponpo. Sarmili aphan anpar banghini dampo, Jirbin hem an. Hadak dress selepo, ansi hadak pensi Rongnihang mati Jirbin hem ke. Tebok helo Kesaria Chaiwala pen. Lasi hadak pensi bangkethom dampo anke. Laso ne damdetlo ne to ho. Exam he pini do anke last lo 30 an. Last jutpo and then anpar ke free lo ne ta anpar. Tovar si do non ke, just for an introduction. Neli sangkoklo hem pen abang ke un-edetlo. Te non ne college damthulang te. This is my new friend, Mira Chetri. Koson eh? We start the exam now. Exam tanglo pini exam ke mepik, mepik, mepik ah. Non abang Sarmili aphan ingthum dampo. Now we'll go at Kesaria Chaiwala. Damthulang te. Hello, Sarmili hem amethang. Nangpu chehang amada. Go and call your Hemphu. Where is she? Snoopy. Oh, Snoopy, Snoopy. Phan chini phe. So this is how it looks from downstairs. Dak pen lo gal nang. Ladak photo booth lo. Kesaria Chaiwala. Photo chipili lok lo. Langme-olo lason. A place mane angsong pinang ma chill pik. Vang tame anuttin ta evening arni sa. Date sa. Kopi ha? Good night. Not nilong Charlie dunde good night pu. How is the view? Bihan le kopilo? Ini non cancel me lang ma brownie ba. Sandwich tinta bidan no. Brownie ba cancel me ma. Brownie adim hedi chicken patties. Chicken patties tinta van no. Sandwich. A taste son ne. Instagram on watermelon juice. Ting ting. Turan kelang no le. Ini sa. Bang ko chicken patties. क्या? चलो। Chome ma? Mas keso ang lo he. View ke lason lo. Monit ke ajo apor si vang vang. Ave sana. Ajo view bang ne. Oi, bhai ni kona ave, ni ben family koto ave kya? Nilong ta ave kya? is our last dessert, ice cream with fruits. With some fruits. Anto kedopik di nang dai dam apor he. Photo puji. Night view. Arleng dopik. Konang suno. Here me ong bang ta. Bye bye Kesaria. Kami bang phere. Oh. Okay, I just came back now. Now it's like 7:30 p.m. Te anuttin seme damde lang, tum seme dam tame. Hadak menu abang ke Kesaria Chai Wala pulo apotsi san chot kelong he. Speciality ke lalo salo tame, we are not a tea lover, so netum abang ke sa abang ke cho-order damdedetlo. Now you will get any kind of juice like orange, apple, watermelon, lime juice, lahai seme longji lapen ke ice cream hai seme longji, ke brownies, chicken patties, fries, sandwiches, masala Maggi, lahai cholo arning sam la snacks haihui hedi. La-an cholo hadak kelong damji ke. Tasty pikpik netum. And it's very tasty, the sandwiches and chicken patties that we had. It was delicious. So thank you so much for watching. I hope you guys enjoyed. And please don't forget to like, comment, share, and subscribe. And see you in the next video.